Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba syedara lôn bandum-bandum? Selamat pagi untuk droe-droe nyang ka nonton di channel lôn tuan. Semoga droe-droe mandum sehat walafiat. Baiklah, untuk beungoh uroe nyoe tabaca saboh syair Aceh nyang berjudul Nanggroe Malaya. Nyang berjudul Nanggroe Malaya, karangan dari droe geuh Teungku Muhammad Iksan. Semoga syair nyoe jeuet penghibur hati droe-droe pecinta syair seluruh Aceh. Oke, sahabat lôn, bèk lé lôn panyang acara, leubeh gèt talanjut tasimak lalu dalam syair Aceh. Meugah Malaya meunara cincu, óh malam jihu lampu meucahya, di ureueng tanyoe peubloe dum-dum pu, hajat ngon nafsu keunan geuteuka. Bak pike ringgit peusép lam saku, geukeubah abu seureuta poma. Bak ka trok keudeh, beudeh ngon pilu, jeuet keu tukang babu bak toke Cina. Ladôm keurija bak mita breubu, jak kuh-kuh alu tiep uroe masa, meuleupah sakét kongrek geubahu. Na cit meukat bui deungon bada, inong ngon agam saban talaku. Seudeh that taeu bak buroe gasa, bungong lam taman siram bèk layu. Gaji bak minggu sép kupi saka, nyang han ék pike meusuwe laku, jak peubloe dapu keudeh bak banglang, siga dicukéh ka bèrèh dumpu, asai keu karu wab bayeue sawa, han jeuet keu karu wab bayeue sewa. Ceurapée mabök peulando ulu, meugrôk-grôk dapu, ah watée sinja nyang leumoh iman, syaitan jak rayu meupeubuet laju dalam buet desya. Dak kon lakoe droe jipeutoe laju, seuréng tataeu di kota-kota, dalam rumoh kos jak peusoh susu, peumaté lampu óh seupôt buta, peumaté lampu seupôt gulita. Tapi kon mandum ureueng nyan dajeue, bah pih geutuju u nanggroe luwa. Na cit nyang pujoe keu Po Tuhanku, bah pih kureueng bu geusaba-saba. Nyang gohlom teulat ingat sigeutue, bèklah tatuju bak buet nyang ceula. Bak buet geularang keunan bèk peukeu, walau meutabu sinan ôn juta. Ka sép meumada lôn pada buhu, pat nyang keuliru jeuet teugur sigra, nyang peugöt ratoh gohlom troh umu, neumaklum laju, wahé Syahra. Neumaklum laju, wahé syahra. Tertanda dari droe geuh Teungku Muhammad Iksan. Terima kasih sahabat lôn nyang ka nonton video lôn tuan. Bèk tuwoe neuh sigoe sapo neu-subscribe, neu-like dan neu-share. Neuusahakan meunyoe nonton video nyoe, nonton meunan 2 minèt atau 3 minèt baru neuteungoh subscribe. Karena le subscribe-subscribe lôn nyang ka barokon jitamong gadôh keudroe, mungken karena jeuem tibaroh watèe subscribe jih hana paih, hana trép, maka jih hana meukumat subscribe jih beuh. Terima kasih untuk droe-droe mandum nyang ka neudukung channel tuan. Mudah-mudahan berpanjang umur, mudah rezeki, sehat selalu bagi droe-droe mandum. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.